ndirimbo yo kuvuga ngo Mungu mwenye kweli na kuamini sana. Yamfashe saa 12 gutya mzutse. Asifiwe. Niba wumva nawe yiruka yo gufata. Ariko uyu mwuka guhaye n'ifite imbaraga. Twongere kandi. Hallelujah. Hallelujah. Mfurero yaravuze ngo irutanga amasha ngutanga yaka. Shaka kuvuga ko umuntu natumva ko bino bintu ari ibyiwe. Ntago biri mumwegere. Jewe nari nafashwe nevuga ngo Ibyisiyesu yabinkuyemo. Kubw'amaraso kubera ko ariyo twatangiriyeho abantu bose numvishije baririmbye pasa kandi nkaho yakubanutse. Ariko iduhoramo. Bwana sifiwe. None tuvuge ko gira babwire. Unani mbele y'umusaraba we
Yes. Atukuza Bwana. Ndio Imana ichuwayo. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah, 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 hallelujah. Ha! No. Wawa. Nukoga. Ntiwabonye ko banyise pastor. Ndagukopesha kugira ngo nugerire yizoze nzishura. Akora ubwe gusa. Dusoze iyi version.